Bonjour, chers amis de bon courage. Aujourd'hui, nous sommes à Dijon, la capitale de la Bourgogne. Heute sind wir in Dijon, der Hauptstadt von Burgund. Et ça, c'est un Kir. Ein Kir, das ist eine Mischung aus Cassis, schwarzem Johannisbeerlikör und weißem Burgunderwein. Dieses Getränk ließ sich Félix Kir, der frühere Abt und Bürgermeister von Dijon, immer in einem der vielen Cafés der Stadt als Aperitif servieren. Dijon hat aber nicht nur Cassis, Wein und eine gute Küche zu bieten, sondern auch viele Sehenswürdigkeiten. Einige davon möchte ich Ihnen jetzt zeigen. Die alte Hauptstadt des Herzogtums Burgund, ein Freilichtmuseum. Im Stadtbild von Dijon ist Altes mit Neuem harmonisch vereint. Notre-Dame, die frühgotische Kirche mit ihrer säulenreichen Fassade. Die grotesken Steinfiguren sind keine echten Wasserspeier, sondern reiner Zierat, im 19. Jahrhundert nach alten Vorbildern rekonstruiert. Die mystische Stimmung des Innenraums wird durch das gebrochene Licht der alten Glasfenster erzeugt. Die schwarze Madonna, die Schutzherrin von Dijon. Auf einem der Türme der berühmte Stundenschläger, den Herzog Philipp der Kühne, Philippe le Hardi, von den Flammen erbeutete. Seine Blütezeit erlebte Dijon im 14. und 15. Jahrhundert, als die Herzöge von Burgund hier Hof hielten. Erst nach dem Tod Karls des Kühnen fiel Burgund an Frankreich zurück. Das herzogliche Palais wurde im 17. Jahrhundert umgebaut und ist heute Rathaus und Museum. Aus dem Mittelalter ist nur noch ein Turm, La Tour Philippe, erhalten. La Rue des Forges, die Straße der Schmiede mit dem Hôtel Aubriot. In Dijon gibt es noch viele solche Patrizierhäuser mit kunstvollen Fassaden und farbig glasierten Dachziegeln, wie sie für ganz Burgund typisch sind. Diese Palais waren früher die Stadtwohnungen des Adels und der wohlhabenden Bürger. Voilà une maison. 8 Rue Vauban. Hinter den Kulissen dieser Fassade können Sie jetzt ein junges Paar beobachten, das gerade in eine neue Wohnung eingezogen ist. Da herrscht natürlich noch großes Durcheinander. Eine neugierige Nachbarin, Madame Curieuse, betätigt sich als Detektivin. Attention. Et encore un carton. Encore. Ici, Alain, derrière la porte. Bon. Où est le plan? Ah, le plan. Un instant, s'il te plaît. Il est dans mon sac. Oups. Le voilà. Bon, alors... Nous sommes dans le salon. Là, c'est la cuisine. Où est la table?
La table. Oh là là. Elle est là. Sous les cartons. Ah, sous les cartons. C'est pratique. Oh. Hélène. Qu'est-ce que c'est? C'est ma perruque. Ta perruque. Mais je cherche la table. Alain, qu'est-ce que c'est? Oh, des photos. Ce sont mes photos. Je regarde tes photos, moi. Non. Pardon. Hélène. Moi, je travaille et elle regarde mes photos. Bon, voilà la table. Et où sont les chaises? Les chaises. Mais elles sont là. Ah, on sonne. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Je suis Madame Curieuse, la voisine. Bonjour, madame. Bonjour. Voilà des fleurs pour vous. Oh, des fleurs. Merci, madame. C'est gentil. Oh! Qu'est-ce que c'est? C'est ma lampe. Bon. Alors, merci, madame. Et au revoir. Au revoir. Et bon courage. Alain, je cherche mon vase. Tu cherches ton vase. Il est peut-être dans un carton. Oui, il est là. Oh non, Hélène. Mon vase. On sonne. Vous travaillez beaucoup. Alors, voilà des crêpes. C'est ma spécialité. Vous aimez les crêpes? Oui, nous aimons beaucoup les crêpes. Merci, madame. C'est gentil. Et qu'est-ce que c'est? C'est un tableau. Ça alors? Un Renoir? Un Monet? Bon, au revoir et bon appétit. Au revoir. Et merci. Un Monet? Un Renoir? Où est mon journal? C'est bon. Hélène, tu travailles? Oui, oui. Oh. Elle travaille. Elle mange. Alain, attention. Tes instruments, ta guitare et ton violon. Attention. Ton Monet, ton Renoir. Mon Monet. Mon Renoir. Un Monet, un Renoir, volé au musée d'Orsay. Allô? La police? Le Monet, le Renoir, ils sont là. Comment? Le Monet?
sont où? Ils sont 8 rue Vauban, à Dijon. Je suis Madame Curieuse. 8 rue Vauban. Madame Curieuse. Merci, j'arrive. D'accord. Madame Curieuse, la voisine. Un détective. Qu'est-ce que c'est? C'est un tableau. C'est un Renoir. Qu'est-ce que c'est heißt, was ist das? Geschrieben sieht dieses Qu'est-ce que c'est kompliziert aus. Gesprochen sind es nur 3 Silben. Qu'est-ce que c'est? Sprechen Sie mit. Qu'est-ce que c'est? Die Frage mit Qu'est-ce que c'est kommt sehr häufig vor. Écoutez encore. Alors, qu'est-ce que c'est? Oh, des photos! Qu'est-ce que c'est? C'est mon journal. Mon journal, meine Zeitung. Qu'est-ce que c'est? C'est ma photo. Ma photo, mein Foto. Qu'est-ce que c'est? Ce sont mes fleurs. Mes fleurs, meine Blumen. Mon, ma und me sind besitzanzeigende Begleitwörter. Das heißt, sie begleiten ein Substantiv, also ein Hauptwort, und drücken ein Besitzverhältnis aus. Ob man nun mon, ma oder me sagt, hängt von dem nachfolgenden Substantiv ab. Ein Exemple? Ein Beispiel. Le journal, die Zeitung, ist im Französischen männlich und vor männlichen Substantiven steht mon. Mon journal, meine Zeitung. La photo, das Foto, ist im Französischen weiblich und vor weiblichen Substantiven steht ma. Ma photo, mein Foto. Steht das Substantiv im Plural, also in der Mehrzahl, dann heißt das in der ersten Person immer mes, mes fleurs, meine Blumen. In der zweiten Person lauten die Formen ton, ta, tes, dein, deine. Écoutez encore une fois. Hören Sie noch einmal zu. Alain! Attention! Tes instruments, ta guitare et ton violon! Attention! Ton Monet, ton Renoir! Außer être, sein, haben wir auch schon ein paar andere Verben verwendet, zum Beispiel chercher, suchen, désirer, wünschen, travailler, arbeiten, aimer, gerne haben, lieben, regarder, anschauen, betrachten. Diese Verben enden im Infinitiv, also in der Grundform, auf ER und gehören zu den regelmäßigen Verben. Sehen wir uns am Beispiel von chercher die Gegenwartsformen an. Je cherche, tu cherches, il cherche, elle cherche, nous cherchons, vous cherchez, il cherche, elle cherche. Diese Endungen sind für alle regelmäßigen Verben gleich. Die Nachbarin hat Alain gefragt. Vous aimez les crêpes? Oui, nous aimons beaucoup les crêpes. Nous aimons. Achten Sie auf die Bindung vor Vokalen. Nous aimons. Wir blenden jetzt noch einmal zurück zu unserer Spielszene und Sie haben wieder Gelegenheit, einige Sätze nachzusprechen. Nous sommes dans le salon. Là, c'est la cuisine. Où est la table? La table. Oh là là. Elle est là. Sous les cartons. Ah, sous les cartons.
C'est pratique. Oh. Hélène. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? C'est ma perruque. Ta perruque. Mais je cherche la table. Alain, qu'est-ce que c'est? Oh, des photos. Ce sont mes photos. Ce sont mes photos. Je regarde tes photos, moi. Non. Pardon. Hélène. Moi, je travaille et elle regarde mes photos. Bon, voilà la table. Et où sont les chaises? Les chaises. Mais elles sont là. Ah, on sonne. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Je suis Madame Curieuse, la voisine. Bonjour, madame. Bonjour. Voilà des fleurs pour vous. Oh, des fleurs. Merci, madame. C'est gentil. Oh! Qu'est-ce que c'est? C'est ma lampe. Bon. Alors, merci, madame. Et au revoir. Au revoir. Et bon courage. Alain, je cherche mon vase. Tu cherches ton vase. Tu cherches ton vase? Il est peut-être dans un carton. Oui, il est là. Oh non, Hélène. Mon vase. On sonne. Vous travaillez beaucoup. Alors, voilà des crêpes. C'est ma spécialité. Vous aimez les crêpes? Vous aimez les crêpes? Oui, nous aimons beaucoup les crêpes. Merci, madame. C'est gentil. Et qu'est-ce que c'est? C'est un tableau. Ça alors? Un Renoir? Un Monet? Bon, au revoir et bon appétit. Au revoir. Et merci. Un Monet? Un Renoir? Où est mon journal? Où est mon journal? C'est bon. Hélène, tu travailles? Oui, oui. Oh. Elle travaille. Elle mange. Alain, attention. Tes instruments, ta guitare et ton violon. Attention. Ton Monet, ton Renoir. Mon Monet. Mon Renoir.
un Monet, un Renoir, volés au musée d'Orsay. Allô? La police? Le Monet, le Renoir, ils sont là. Comment? Le Monet? Le Renoir? Ils sont où? Ils sont 8 rue Vauban, à Dijon. Je suis Madame Curieuse. 8 rue Vauban. Madame Curieuse. Merci, j'arrive. D'accord. Voici Hélène. Hélène. Hier haben wir zwei Akzente auf dem Ö. Einmal Ö-Accent aigu vor dem L und Ö-Accent grave nach dem L. Diese beiden Akzente beeinflussen die Aussprache. Ö-Accent aigu wird als geschlossenes E gesprochen, wie in Café, Café. Ö-Accent grave wird als offenes Ä gesprochen. Es klingt mehr wie Ä. Sprechen Sie bitte nach. Hélène. Übrigens, für H sagen wir Franzosen H. Wenn wir Hélène buchstabieren, sagen wir also H, Ö-Accent aigu, L, Ö-Accent grave, N, Ö. Très bien. Jetzt können Sie wieder ein paar Sätze auf Französisch formulieren. Sie besuchen Ihre Freundin Hélène. Wie begrüßen Sie Hélène? Salut Hélène, ça va? Hélène antwortet, dass es ihr gut geht. Was sagt sie? Ça va bien. Merci. Sie überreichen Hélène Blumen. Was sagen Sie dabei? Voilà des fleurs. Ihre Freundin findet es nett und bedankt sich. C'est gentil, merci. Sie entdecken in der Wohnung ein wertvolles Bild. Fragen Sie Hélène, ob das Bild ihr gehört. C'est ton tableau? Hélène bestätigt, dass es ihr Bild ist. Oui, c'est mon tableau. Sie verabschieden sich von Hélène. Au revoir, Hélène. Natürlich dürfen wir die Stadt nicht verlassen, ohne den berühmten Senf La Moutarde de Dijon probiert zu haben. Begleiten Sie mich jetzt noch ein Stück durch Burgund, La Bourgogne. Auf der Route des Grands Crus, der Straße der Spitzenweine, erreichen wir das Château Clos de Vougeot, heute im Besitz der Chevalier du Tastevin, der Ritterschaft der Weinkoster. Das Schloss liegt inmitten von Weingärten, die einst die Mönche von Citeaux angelegt hatten. Seit dem Mittelalter wird hier einer der besten Rotweine Frankreichs gekeltert.
Fast jeder Ort an der Côte d'Or, dem Goldenen Hang zwischen Dijon und Beaune, trägt den Namen eines weltberühmten Weines. Hier von Alois Corton. L'Hôtel Dieu in Beaune, 1443 von Nicolas Rolin gegründet, ein Hospital für die Armen und Kranken. Unter den bunten Dächern stehen noch heute die Betten der alten Krankenstation. Jetzt ist das Gebäude Museum. Einst erwarb das Hôtel Dieu durch Schenkungen und Vermächtnisse so manche Rebgärten, deren Erträge noch heute jedes Jahr im November zugunsten karitativer Zwecke versteigert werden. Meursault. In diesem kleinen Städtchen werden einige der berühmtesten weißen Burgunderweine angebaut. Der Besuch in einem Weinkeller gehört zu einer Reise durch Burgund, vor allem im Herbst, wenn die Weinlese vorbei ist und der Geruch des gärenden Mostes aus den alten Gemäuern heraufsteigt. Lassen wir hier François Rabelais zu Wort kommen, der einmal gesagt hat: Quand mon verre est vide, je le plains, et quand il est plein, je le vide. Wenn mein Glas leer ist, beklage ich das, und wenn es voll ist, leere ich es. Ganz in der Nähe von Meursault liegt La Roche-Pau, ein Kleinod in der Landschaft der Côte d'Or. Das Schloss, einst im Besitz von Philippe Pau, dem Ratgeber Karls des Kühnen, wurde während der Revolution stark beschädigt und später mit viel Liebe zum Detail restauriert. Was aber wäre Burgund ohne seine Kanäle? Sie gehören ebenso zu dieser Landschaft wie der Wein, die Kirchen und die Schlösser. Bis wir die Saône und unser nächstes Ziel, Mâcon, erreichen, sind noch eine Menge Schleusen zu bewältigen. Im südlichen Burgund treffen wir uns dann zur 4. Sendung von Bon Courage. Bis dahin, alles Gute, au revoir et à bientôt.